faen er greia med snø egentlig? Skjønner ikke at vi holder ut, altså. Det et fucking land med snør hele tiden. Det velferden, det. Velferden? Det finnes ikke et varmt land som har velferd. Nevn et land, da, som har sol og velferd. Hvis været fantastisk bra, så trenger du ikke noe velferdssamfunn. Da plukker du en banan, og så du ferdig med det. Hva skjedde nå? Det snø, det. Altså, i Bali, Thailand, Vietnam, de får klare seg selv. Hm? Spania er på ræva, Portugal er på ræva, Hellas er på ræva, Italia er på ræva. Dette er varme land. Hm? Det finnes ikke noe personal der som kan ta seg deg når du hamner på sykehus. Om familien kommer med matpakken, så sulter du hjel. Sør-Amerika drit, Afrika drit, Kalifornien faen meg snart kunk. Sol eller velferd. Jeg gleder deg, Monik. Pokupila je govno, jeba. Šte radi s tim? Ma, to je neki norveški fazon. Oni to rade. Evo, mam... Šta još te jebe zub? Mm. Pa šta radiš do baru? Kad? Kad idem? Jeste bio u Norveškom zatvoru? Ne. Ne još. Jebate, šta je to dobro? Dobra hrana. Toplo. Dobra hrana? Mhm. Do jaja. A dobiješ I penzijalne bodove ako radiš. Serš? Majke mi, I svi su fini, pristojni, čuvari te ne zajebavaju, niko neće da te siluje. Jebeš mi, imate čak su drugi zatvorenici fini. Niko te ne siluje, fini čuvari, ma daj. Pa moderno društvo, no. Civilizacija. Evo, ja sve zove sredio, da prija. Ja. Tamo je. Ove nedelje ona kupi klinca. Mm. Jedna nedelja kod Čaleta, jedna kod Keve. Jeba te zamisli da deliš sina. Kakvi su to ljudi?